Hello, Thomas Show Contashram go got an altar ruddy a tarraingt Céim. So new bemid a tarraingt zombie. Yeah, zomba. Tá siad intalcéas go harmór bín ruddy ag titim as zomba agus níl tú ábhalt a botú ní dhéanamh mar sin. So bemid ag déanamh gachar Céim agus ná dún dermid brú an cnaipe sosa má tá fibe bit a gut, okay? Ach, contasig. Déan Kirko mar sin I lár. An lehanach. Sí ag dal an rás mar sin agus lína síos mar sin agus cnód talún an seo. An sin tar síos steag síos amach. So tá zombie déanta mar cartoon. Déan lína síos mar sin. Circle, lína, circle, circle, lína, circle. Circle, lína, circle, circle, lína. Níl siad ag dul chuig an fiachlóir inis agus síos suas mar sin. Anis. Tá orin an línas Jackar tarraingt. So féach an seo. Eras. Is cumam cén so grúig atá nó orthaí ach beag mé ag déanamh rud mar sin. Síos. So tá Paul an seo. Tras na mar sin. Síos. Sos mar sin. Eras. So, anis, bí ag smaoinemh is bíní inis, na bhíonn tú ag tarraingt intin an seo bí ag smaoinemh pacáiste is bíní, mar hampla. Is bíní. Pacáiste is bíní. Enough. Close and shut. C. Ever a tree. C. Dit den egen. Egan an ever tree. Dit den egen. Pisa. Close. Dan close. Lína síos. Trúna log amach. Stop machine. Agus arís cumlam cén sort D. Atá nó orthaí ach tílína tá si déasca dhéanamh rud mar sin amach isteach síos déan sais crumb mar kernel an seo amach síos isteach sus déanta níl lábhar bear an seo sus agus Mag. So, lína mar sin, agus rud mar sin. Rinne mé full mar zombie. Lína. Arrows! Okay. Ag an pointe seo degan á chuirm rud mar sin, paste beidir an sásta leis féin. Agus síos rud mar sin, isteach, spotta, well, spotta. Beidir go bhfuil rudí mar sin. Now, curve rudí eile an zombie beidir rudí mar sin, agus beidir mar sin, nó pollen seo,
mar níl siad róá in éon choranis bín rudaí ag titim as. Irénos, sin zombie ansiimplí. Tásúla go gin sin ceart go leor. Céim mar céim. Tá siad éasca dhéanamh. Tásúla go bhfuil sibh go léir go maith agus sin é. Slán!